Duniyar baganor ful óiye de, huwa Muhammadur Rasulullah. ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کا پھول ہے، ٹھیک نا؟ Baganor ful óiye de honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ar bulbuli honnún hoi faro né? Añára musolmanor bulbuli. Zeilla ful fuçile bulbuli eçílittu eçíli táiye, thík né bethík? Aijja Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Añára musolman óle la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolimar wasiba loiyóre Belule de Fiji óite Belgol de Brazil foijjonto asmane zodi no fare, Allaye di fare, mar feçe bacca di no fare, Allaye di fare, doriyaye mas di no fare, Allaye di fare, zomine dan di no fare, hone di fare? E ho ho duniyar kuna kuna, China, Arab ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا، مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیلِ رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Buzá faijjí né, no buzó né? Sára duniyar kuna kuna zaiyóre Allah uggwá asé buli hoi, señsu gorí faridde, no buzó Allah de, nomaz fori faridde, ruza rakí faridde, zakat di faridde, hoj gorí faridde, toblig gorí faridde, jihad gorí faridde, matár maze tufi, zaimor maze dari, zefor miswak, átor tosbi, mace 3 din, sóptahe 2 goctó, ruzana dui talim, beci baró guzari gorí faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla, thík na? Zominor du thinga fura uiththé de un, iya uçédde né naki fagiyóre zol foillé óiye? Mató na ze? Hé? Fagiyóre zol foillé óiye re, modur ba dhule fan dhule. Etún maze zodi en hoó, ekkena gorí moina fut dholi do, ada bata badai do, ham óibo né? Mató na ze? Arkanor zominor du thinga fura uiththé de un, zetó fagi zol foillé giyói. Etún maze yó hodún hoódde ikkíni gorí thibilot aiyó, ikkíni gorí annúni pran buzái sindiyóre ekkena furare mithá fari né sai. E hoódde óile yián golti óibo né sóiyi óibo? Mató na ze? Ki gorá foribó? Mató na ze? Ki diya foribó? Ó bou, bái, ó dustó, buzurgó, Arkanor zominor maze zen du thinga fura uçiyóre fagi zol foillé óiye. Añárar priyo nobi Themondo Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai hára dec óiye de honnán? Onán hoiyó, hoiccá bainde hoiyó. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai hára dec Argentina né? No mató ká? Brazil, France, British, German, honnán? Mató na ze? Oná mat kom óiye, honnán? Mokkár maze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake gare Herattú Mokkár zominot foóñsar de thaimot, اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Bái o dustó buzurgó, Mokkár zominor maze Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam la ilaha Inna na hoide na banno buli. Lamba ciya funa zaman fora foribo kolima. Kiyá hoibar no de? Aitto saf dite rai zagoban, zurani zagoban, cótan dagoban. Bekkúne ekka fori. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima ibá loi nobi Mokka Corif aiyé de thaimot kolimare nuksan goróiya dutinga fura Mokkar zominot beci asé né hom asé? Beci asé. Mató na ze? Beci asé. Ekka ekka asé né beci asé? Beci asé. E Mokkar zominor dutinga fura ólore Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame lagatar 13 bosór foijjonto moina fuddí saiye, ada bata baza di saiye, thík né bethík? Thík. Mató na ze? Thík. Nobi itarare ekka ekka nisi saiye né, naki beci nisi saiye? Mató na ze? Nisibálla, buzaibálla Taif giyé. No za? Taif ala nobire kodor goijjé né naki beizzot goijjé? طائف کی شریروں نے جہالت سے جفا کی، اس جور و جفائی کے وقتوں نے دعا کی۔ Bái o dustó buzurgó, Taif ala nobire beci beizzot goijjé. Ala hazal kiyas, Mokkar en hono gór baki nai, Mokkar en hono fara baki nai, Mokkar en hono gucthí baki nai, zeçé nobiye zai dawot no foóñsa. Baki asé né? Mató na ze? Nobiye moina fuddé fangori, ada bata bazai de fangori, beci beci nobi 13 bosór foijjonto buzai zaiye, thík na? Thík. Kintu fura bútore bútore fagi zol foilló giyé goi, ada bataye ham nor, moina fuddiyaye ki nor? Mató na ze? Etún maze Allah zate pake nobire formadde, ó nobi, Mokkar zominor dutinga fura fagiyore zol foilló giyé goi, moina fuddé ham no óibo, ada bataye ham no óibo, Mokkar dutinga furare boñr fura diya foribo. Thík na? Ki fura diya foribo? Boñr fura dibálla boñr feñzot asé ói naki berat? Ze? Allah formadde, ó nobi, berat zai boñr logói. Bera óiye de hoçé, bera óiye de Modina. Bera óiye de ki ze? ငါပြောတာ သဘောပေါက်လား မသိဘူး။ အားလုံး နားလည်လား မသိဘူး။ Na, no buzó né ki bái? Sawa no mate de. Buzí faijjó né ze onora? Nobire hoódde Allah, Modina zai ki logói? Mató na ze? Añdáror maze boñr loito zaite dhor lagile fuañijja lage. No lage? Ki lage? Bái o dustó buzurgó, añárar nobi Allah rahmatottún no accíl háli, nobir zaga neçi accíl zaiya Hozorot Ali. Mokkattún neli failló dulfara mariyóre, nobiji Modina zar Mokkare feliyóre. Siddik Akbar fuañti, Siddik Akbar fuañti. Nobijir ducmon accíl Mokkar zominor uore. Nobiji Modinadar Mokkar feliyóre, Siddik Akbar fuañti. Borolla zaite zodi gaa gaa dhor lage, ki lage ói? Allah formadde, "Ó nobi, onottú Modina zaite dhor laile fuañijja lo, fuañijja óilde honna, saniyasnaini iz huma fil gar, iz yakulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fuañijja loiyé de, íbar nam óiye de Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Thík na bethík? Íba hon Abu Bakkar? Bái dustó, ze Abu Bakkarore Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu loi, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu loi, eddin bole dunuzone hotábattá hoódde re. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu Hozorot Umarore formadde, "Ó bái Umar, one beci boro hasti, one uggwá beci boro hasti. Allar nobiye hoiyé de no né, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar las nobi né naki fortom nobi? Mató na de. Céctho nobi né fortom nobi? Añárar nobi bade duniyar maze nobi aibo né? Aibo? Ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Añí duniyar céctho nobi, ahéri nobi. Añár bade duniyar maze nobi no aibo, nobi no aibo. Aibo na? Bái o dustó buzurgó, Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu ye Hozorot Umarore hoódde, "Ó bái Umar, añárar nobi bade to duniyar maze ar nobi no aibo. Nobiye hoiyé de mui fúinnam de, law kana ba'di nabi lakana Umar." Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade Allah duniyar maze nobi fathai de buli, Allah bole Umarore nobi banai fathaito. Subhanallah. Ki banai fathaito? Iín Hozorot Abu Bakkar Siddike Umarore hoódde, "Ó bái, one tor Umar no né? Allah nobi banai fathaito buli las zomanat Allah hare banaito de? Onore banaito de, ó bái, one tor boro Umar. One jonnotot zaiba de yián certificate faiyó, kenza faiyó, one boro nobi, boro Umar." En hoi añí onorare no hoódde, Buhári Córif mazé beci lamba gótona asé, cómoi beci baiththá diyé, ehón no hoómot de añí onorare. Eilla Hozorot Umaror kissú fozail ól, manakeb ól, Hozorot Umaror fozilot ól, Hozorot Abu Bakkar Siddike ki goijjé, boyan goijjé. One boro Umar, one folana, one eilla, one eilla, one eilla, one eilla. En en hotá hoddún Abu Bakkar Siddike hare hoiyé? Hozorot Umarore hoiyé. Hozorot Umare lasottú hoódde, ni gún cúk gorédde, "Ó bái Abu Bakkar, ói, one zedin hoiyó, ín bekkín ngañlak keñre, uén keñre, añí bekkín kobul goillám niya, thík asé, añár zedin fozilot one boyan goijjó, ín bekkín onore di félaiyum ni, one Rosulor fúañti hijrot goríbar cómot gare Sóoror maze uá tin din tin rait accíla de uá, e tin din tin raitor sóab ín añáre do ni, añár zibonor gín bekkín onore di félaiyum." Buzái faijjó né no óibo? Hodinor gín? Muthé tin din tin raitor sóab ín añáre do ni, añár zibonor gín onore di félaiyum. Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu to ar mat nai. Hozorot Abu Bakkar bole kañder. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Keén Abu Bakkar deikkó na bái ba? Iye he Abu Bakkar. Bái dustó buzurgó, he Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu re añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame fuañ dilo. Bái ó, Makkattú Modina zargói de 13 kezi dóle, 13 kezi dóle. Sim karottú sol suraibolla né náki bóñr loibolla? Mató na ze? Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor nayara dec felaiyóre Modina zargói de sim karolla né náki bóñr loibolla? Ki loibolla? Kutub Alom, Balwa Ali, Teng Ali, Hakim Bara, Zamtoli, Ceful Ara, Sammar, Kulun, Zibran, Ali Ali, Leda, Musini, Dadi, Mura, Cál Bagan, Dundumma, Nasirabad, Bacon Cóor, Belure de Fiji óite Belgore de Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol nizor nayara dec felaiyóre ze ziyót así beggúnore añí gunagare e hotá request gorír, e hotá onorare onurod gorír, e Rohingya koum, e Rohingya zati, e Rohingya koum ól, ze ziyót asé yó maze 10 tala bilding or lif loi uçiyóre, 40 inci TV sári di, Argentina de Brazil or bol kéla saibolla aiccí de noó. Gattala gattala boiyóre sokka kélaito aiccí de noó. Ratiya dui sair doc zon miliyóre dholadholi gorí, one es bedor thiañ maitto aiccí de noó. Thík na? Bái o dustó buzurgó, kissú loi aiccí de noó. Nizor nayara dec felaiyóre nobi Modina zargói de kiyólla? Há? Añí de one zaga yíanot aiccí de bái o dustó. Ayaci goríbolla noó, rilif háibolla noó. Ó bái, sokka kélaibolla noó, gram bud kélaibolla noó, 100 kélaibolla noó, Free Fire kélaibolla noó, one es bedor thiañ maribolla noó, danar godfather óito aiccí de noó, báiye báiye maramari dibolla aiccí de noó, ze ziyót así yót azadi sáte gunzaito aiccí de noó. Baf sa, fut sa, ma sa, zi sa, nobi sa, ummot sa. Thík na bethík? Nobi sa, ki sa? Añára har ummot? Mato na ze, añára har ummot? Hon nobir ummot? Boro nobir ummot né cóñço nobir ummot? Há? Añárar nobi tame nobi né náki bodda nobi? Ke nobi? هنا بلت بلبل کا ترنم بنو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بنو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بنو، ہم بنو، بزم توحید بھی دنیا میں نو، تم بنو۔ Bái o dustó buzurgó, onora hoi faro né no hoibo? Añárar decor maze ze baganot ful fuçe, ze baganot ki fuçe? E baganor maze bulbuli aiyé, ki aiyé? Bulbuli hoile sinor né? One no ze, tui sinor né bulbuli? Nam lebu, matibu. Tilo matibu. Bulbuli hoóde hodún fai, unor tolottú ki asé? Very good. Ki asé? Lal lal tolottú asé dilla bulbuli hodún baganor maze ful fuçile aiyóre. E fulottú e fulot, e thelittú o thelot, e gasottú o gasot. Zaibar somot bulbuli ókkole mate din faigora waz. Maincóttu fúnile cúndor lage né náki kucúndor lage? Faigora waz cúndor no né? Hoóle gasor agat boi kukuk kuk, kukuk kuk mate de. Hoilla cúndor. Bái o dustó buzurgó, añárar ere ratiya ratiya usol mikká góror salot, bodda mikká dhoóñr gas asé de íbar théilor maze ratiya faik uggúa aiyóre enguri mate, ditum, lamba gatot ditum. E, ói faik uggúa mate né? Íbare ki faik hoó? Kub faik hoó, guggu yó hoó. Doinor maincé hoó de kuppaik, uttoror maincé hoó de gugui. Ín añí bekkún zani. No buzó falla de. Kuppaik hoó, gugui hoó, matile. Maiyafuain de fuain hoçá asé, tuai loi bukot loi boi táke de. Ó bazi, aijja hámaka manúic moribó. Kiyá kuppaik mater, hoóne? Kuppaike bái o dustó ar buzurgó, añár fua maitto aiccé de noó, añár fua maitto aiccé de noó. Kuppaike Húdar diya dinor maze rizik háiye de, e rizik hái dinor cúkuriya tái ratiya gum no zaiyóre gasor agat uçí ditum, lamba gasot ditum buli hoó, ki hoó de bóle hoi faro na. Ki hoó de bóle hoi faro na. صدای قمریه هر دم به کوکو، به گوش من درآید الله. Ditum hoó de na, la ilaha illallah. Húdar zikir goré de. Hár zikir goré de bái? Bái, ó dustó, lamba ói zargói, ehón hoitó somot de. Faik focúr awaz cúndor né ekku cúndor? Baganor maze lamat meçir maze fuain di siguti kélar de, refot kélar de, no buzó falla de, sokka kélar de, bol kélar de, fúne. Faigor awaz fúnile cúndor lage, beci cúndor gorí fúne. Hotodin bade zettór maze ful fura mozi giyé goi, bulbuli aibó né? Bulbuli no aile fuain de, gattala kélar de fuain de, bulbulir awaz fúni faribó né? Mató na ze. Fuain de mare zai hoó de, "Ó ma, añára ze gattala kélaitam, e gasor maze faik hodún aiyóre tolottú lal lal mati de, hoto cúndor lage de. Aijja dui din loti hoó de, ó ma, faik ún hoçé giyé goi, no aiyér ká?" Etún maze maye fuaindóre buz de de, ó fut, ful fura mozi giyé de tolla, bulbuliya bon ói giyé de, thík né bethík? شوخ گل را به گلستان شد خراب، بوی گل را از که جوییم از گلاب. شوخ گل را به گلستان درگذشت، نشنیدی پس بلبل سرگذشت. Jalaluddin Rumi rahmatullah alaih formadde, ful fura mozi gile goi, bulbuliya bon ói zaibo goi, thík né bethík? Bái, ó dustó ar buzurgó, ki hoilam de hoi faro né? Ze bagan loi mesal dilam, bagan óiye de duniya, bagan óiye de ki ze? Baganor maze ful fuçe de honnúa hoi faro né? Duniyar baganot ful óiye de Messi né? Mató na ze? Ronaldo, Salah, Mbappe, Karim Benzema. Há? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mató na ze? Duniyar baganor ful óiye de huwa Muhammadur Rasulullah. ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کا پھول ہے، ٹھیک نا؟ Baganor ful óiye de honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ar bulbuli honnún hoi faro né? Añára musolmanor bulbuli. Zeilla ful fuçile bulbuli etile tui, etile taiye, thík né bethík? Aijja Muhammador ful duniyar maze fuçe de tolla. Añára musolman óle la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolimar awaz ibá loiyóre Belule de Fiji, Belgol de Brazil foijjonto. Asmane zodi no fare, Allaye di fare. Mar feçe bacca di no fare, Allaye di fare. Doriyaye mas di no fare, Allaye di fare. Zomine dan di no fare, hone di fare? E ho ho duniyar kuna kuna, China, Arab, ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا، مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آ پیاسا نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Buzá faijjí né, no buzón né? Sára duniyar kuna kuna zaiyóre Allah uggwá asé buli hoi, señsu gorí faridde, no buzó Allah de nomaz fori faridde, ruza rakí faridde, zakat di faridde, hoj gorí faridde, toblig gorí faridde, jihad gorí faridde, matár maze tufi, zaimor maze dari, zefor miswak, átor tosbi, mace 3 din, saftae 2 gónta, ruzana dui talim beci barero guzari gorí faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze futte de tolla. Thík na? Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyat no aito, añára Allah sini faittam na. Añára duniyat ai faittam na. Tóile ze nobilla buli duniya Allah banaiye, ze nobilla buli añára duniyat ai faijjí, ibá boro nobi ne cóño nobi? Mato na bái. Ei hísabe añí lamba no hoiddé zonorare. Masa kisa? Mato na ze. Masa kisa? Bafsa? Nobisa? Nobisa? Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor naye hára de Mokka felaiyóre Modina giyé goi de, bát háiballa ne naki bon loiballa? Ó nobir ummot, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allah formadde, ó nobir ummot ókkol, Ó bái, onora beci ekzon uddá no lori fúno de, ar maze bái dhonnobad. Eilla mojlis félai zaiyum de, ar beci fet foribo, hámaká za goi fore. Baki onora aiyó, óiyo bái ar. Aiyó onora ói. Ke soga? Añárar nobir naye hára dec honnán? Mato na ze. Ó bái, duniya yiánor maze zedún power asé, capacity, no buzó falla ze, beci power, hókumot, kudurot, takot, cókti, bol asé, bekkún ek dhákottu dile, Allah zate pakor cóktir ek dhákottu dile, har kam bari óibo? Allah loi tulana dóri faribo né? Mato na bái. Allah saile zeén saá, e hono bútore fare né? وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. یک ادنیٰ سی قدرت تیرے آشکار، کہ یک کن سے عالم 18,000. Ó Robbul Alamin, tui uggwá lofzó kun honor dara, ibá amoror siga hoó kun. Arobi grammar foijjé de ítara buzé. Kun, kun mani añára Rohingya ma piyó me sui, ói zoi. Kun mani ki zoi? Ói zoi. Kunor nun no furaite, wai felai fare de, اس کا نام کون ہے؟ اس کا نام کون ہے؟ Ó bazi no baba, beci dor gori. اس کا نام کون ہے؟ اس کا نام کون ہے؟ Allah añárar uggwá ekka ekka bol ola né, beci bol ola? Yián memory gola rakó, arekka hoi. Duniyar maze Allah zate pake Allar banaiya 80,000, 40,000, 18,000 zedún mohluk asé, bekkúnottu bare Allah zate pake muhabbot gore de hare hoó sai ze? Muhammad Mustafa. Thík né? Thík né? Allattú nobilla beci ador né hom ador? Wallahil azim, iín hoile to bade 20 gónta laibo. Allattú añárar nobilla ekka ekka ador né beci ador? Bái o dustó, kiyamotor maçor maze añára ar dukké sói no fari, 50,000 bosór tiyai deikkóm de, ar dukké sói no fari, añára Adom alaihissalamore zaiyum buzáibolla. Adome no fari, Nuh alaihissalame dai dibo, Nuh alaihissalame no fari, Ibrahim alaihissalame dai dibo, Ibrahim alaihissalame no fari, Musa alaihissalamore dai dibo, Musa alaihissalame no fari, Isa alaihissalamore dai dibo. Hozon óiye de? Hozon? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, hozon? Fañs zonore zai sai, honikka añáralla kissú gorí dóri no fare. Añí onorare baiththá gorí di, cómot bicí baiththá de tolla. Laásottú Isa alaihissalame añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore dahái dibo. Tuáñra aziya kiyamotor maçor maze zodi cánti faito mone hoó, tuáñrattú haré za foribó? Muhammod Mustafa. Añí baiththá gorí hoiddé ze, كما رواه في البخاري, Buhári Córifor hádis. Añára Muhammod sallallahu alaihi wasallamore zaiyum. Muhammod sallallahu alaihi wasallamore zai diya. Añára zaibar age lóti bóle añárar nobi Allar arcor muntu sóidat fori. Añárar nobiye ki hoór hoi faroni? رب أمتي، أمتي، أمتي. Allah, añár ummot, añár ummot, añár ummot. Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Hattú mage de. Añára zaiba de né, zaibar age? Age lóti mager. Hañder, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hañder. Kessá diya. Zerba borot aiyóre, 7 din táki baade uore zaibar cót hána faní loiyóre, birikis buri hosuwar loi, balti buri salon sulon totorari loi, góror duaror matár maze mini thon thon aiyóre, mansa bana bekkín tuli diye, fuain uiththé goi. Zerba e burhaga di sáti átot loi, tor more engori sar. Saiyóre Asim bin Malik, olattú banda uzu aiyédde dekí, zerba duri zai, mare bakkur gorí dóri. Ó ma, 18 bosór foijjonto tor bukot accílam de intiya, ó ma. Tore félai aijja hoçé zargói de, ó ma, tolla beci fet turer, beci fet turar. E hozir bái mare dóri hañdile. Maye zerbare nise asíl ki hozi, nañdi nañdi zagói. Kualot asíl zagói, مٹ نہیں سکتا کبھی لکھا تقدیر کا۔ بس نہیں چلتا بھائی انسان کی تدبیر کا۔ Di zagói nañdis. Allah Bazar Ali cúkkurbar din tobodda, sórittú háli óile, añí tore saidó di beçaiyum, subhanallah. Hoó né no hoó? Hé? Iya, iya, ó nobir adoijja ummot, ó nobir ummot. Allar arcor muntu sóidat fori hañder de nobire. Allah zate pak mar mesal. Allah zate pak nize bade كما يليق بشأنه. Allah lonor haisiyote. Allah zate pakottú zeéngorí nobir azab aiyóre, nobire hoibó de, "Ó mor dustó Muhammod, ar no diyó, ar no diyó. Onor sukor faní loi añár arcor tottorar, subhanallah. Tuáñr hañdanilla añár arcor tottorar, tuáñr hañdanilla duniyar muluk bekkún hañder. Ar no diyó, يا محمد ارفع رأسك سل تعطى واشفع تشفع." رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Nobire Allah zate pake zeéngorí nisil uore, e hoi félai de kiyólla, كما يليق بشأنه, ibá uggwá sual mukaddaror juab. Buijjó né, moloi ókkole buijjó né. Hoó de Allah tó asé niki, Allah keéngorí niccé. E hoibá iín, iín e zamana waz goitte beci hótara. E bekkún fakka de no dónne midiya. Bekkúne betal, etolla sóiyi gorí wá ore. Bái, dustó ar buzurgó, Allah zate pakottú zeéngorí nobire nisa fore nisil óiyere Allah hoibó, "Nobi, ó Muhammod, onor matá sóidattú tuló, onor matá sóidattú tuló. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yián diya zaibo. Zedin zedin sufaris goró, iín bekkín kobul gorá zaibo." Alhamdulillah. Bái, dustó ar buzurgó, Ze nobiye ummotolla sóidat gorí hañder, íba boro nobi né cóño nobi? Ze nobiye sóidat gorí kiyamotor maçor maze ummotolla hañder. Aijja ummote nobire fora felaiyé, ummote nobire fora felaiyé. Aijja nobir ummot raite rait bor bol kela zai, nobire fora felaiyé. Nobir ummotottú aijja matar maze nobir sunnot nai, zaimor maze nobir sunnot nai, ator maze nobir sunnot nai, biya cádir maze nobir sunnot nai. Thík na? Nirale fare gum gela Modina zai. Nirale fare gum gela Modina zai. Hone bafer ummotolla. Nobi, ze nobi ummotolla sóidat gorí hañder, aijja ummotor baf óiya nai, ummot nobire fora felaiyé, nobir sunnot mutabek solóiya nai, jihad goróiya nai, toblig goróiya nai, nomazor dawot doiya nai. Asé? Ummote nobire fora felaiyé de bái. Nirale fare gum gela Modina zai. Aya khas, aya khas, sane rusul waqte duaye ummat pe teri aankh ajibi waqt par aaye, jo din badi shaan se nikla tha watan se, pardes mein wo aaj gharib ul ghurba hai. Hái afsus! Ze nobi kiyamotor maçor maze Allar dorbarot, Allar arcor muddú sóidat gorí hañder, íba boro nobi né cóño nobi? Ze nobir hañdanire Allah sóijjo no gorí nise así loi, nobi ziyán sual goré yían dibálla wada gorér, ziyán nobiye sufaríc goré yían kobul goríbálla wada gorér, íba boro nobi né cóño nobi? Íba Allar ekka ekka adujja né beci adujja? Zer foya hañdi din ze maye Mokke nambiror nise asíl. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hañdi dinore Allah sóijjo no gorí nise asíl de íbattu bare boro adujja nobi honikka asé né? Asé? Allattú bol beci né hom? Nobi Allar ekka ekka adujja né beci adujja? Eilla adujja nobire Allah zate pake saitó buli, nobi gum giyé de gumottu uithte uithte Allah saitó buli Mokkare nobilla Allaye azad gorí di faitto né? Mato na ze? Nobilla Mokka Córifore Allah azad gorí di faitto né no faitto? Wanor befar né naki tur befar? 1 minitor befar né 2 minitor befar? 1 minitor to no laibo in, sekendor befar to no Allattú. Thík na bethík? Allattú 1 sekend to no lage. Thík na? Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah saile fare né no fare? Tóile Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allaye sekendor bútore Mokka azad gorí no di, nobire nizor nai añára dec cólaiyore 448 kilomitar dure Modina hoó de yián, hoddúr dure? 448 kilomitar dure Modina. Nobire Allah fata de ki Allah? Ar uwá mone raká foribó ze, ki bekkí mili onora huzure beci hotá hoiye, en hoile no óibo. Buijjó né, no óibo? Kiyólla fata de? Nobire Allaye duk de de kiyólla hoi faro né? Yián hoi añí onorare céc goríyum, buzí faijjó né, no óibo? Nobire Allaye edin duk de de kiyólla hoi faro né? Bái o dustó ar buzurgó, မေတ္တာပါ၊ စဉ်းစားပါ၊ လုံးလုံးမမေ့ပါနဲ့၊ လုံးလုံး အားမလျှော့နဲ့၊ လုံးလုံး Bái o dustó ar buzurgó, ကြောက်စရာမရှိဘူး၊ ပြောစရာမရှိဘူး၊ အားနာစရာမရှိဘူး။ E hotá mone raikkó, nobire engorí duk gorá bade kiyólla hoi faro né? In bekkín nobire Allah zate pake gorá bade kiyólla hoi faro né? Allah zate pake orire mari bouwore cíkaiye de. Buijjó né, no buijjó? No buzó Allah de. Ki hoiyé de hoó zai de. Óre mare bou cíka mani, nobir dhoilla zatottú zodi engori duk gora foijje de óile decolla, anewala ummotolottú kiyamot bor nizor decolla ekka ekka duk gora foribo né, beci duk gora foribo? Nobir dec nobiye tebilot boiyére faiyére náki bor fura diya foijje? Arkanor ammui cang, sitti cang, ada cang, paiya cang, no buzo Allah ze, Arkanor sitti cang miya, ada cang miya, gunti kaci pogu miya, paiyaci pogu miya, methawa, methawa, nobir dhoilla zatottú nizor Mokka Corif loibolla duk gora foijje né cuk gora foijje? Arkanor zomin duk sára no aibo, óre mari boure cíkaiyo da. Thík na? Tóile añáttu no Arkan lagbe na no lagbe? Mato na ze. Resettlement lagbe na náki Arkan lagbe? Resettlement sura nam lebu no? Nam lebu no? Bái o dustó ar buzurgó, resettlement óde buzo né? Ar no nenge, foccím mulluk zaibolla. Sumikka saide táki de bái. Allah dile añár serang aigiyé, bada dua goris. Raitor wazot uda hañdile no óibo. Maze maze kañsa foribo raitor wazot. Allah dile bada Allah dua goris, Allah dile añár serang. Allah dile yar saik dua óigiyoi. Hóros óde. Ar tinna baki asé de. Resettlement bála né náki nai hála dec bála? Mato na ze. Honnán bála? Honnán bála? Saiyólla fizra bála né baha bála? No mato ká? Fizra bála né baha bála? Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú nizor decolla ho mail duri za foijje? 400. Modina Tuwarat. Dima thaiyóle musibu no, cíla musibu. Cíbare no? Hé, círe Dima Haji sáb thaiyó cíbare. Dimale cíbare, Dimale cíbare. Ami Haji cíbare. Lakkere, wenkere, Makka aur Madina ke darmiyan 448 kilomitar ka fasila hai. Hasé né dure? Hé? Eddur dure nobi giyé de. Sim kadolla né borolla? Kiyólla? Añí edde one doriya fara, dala fara, ede aiccí de, sokka kelaibolla né borolla? Iya kiyólla aiccó de? E? Allah bile ine no gom uçó aram óiyo. Hénken gom de ra, hamó nai, nuwazó nai beça. Aram óiyo, hénken gom. Hoi nai, nai, buloiyar nai, nai. Nirale fari gum gela re Rohingya bái. Nirale fari gum gela re Rohingya bái. Nafa nuksan no babila. Nirale fari gum gela re Rohingya bái. Nafa nuksan no babila. Foror górot ai tui serak zolaila, saiyó ekdin dec haraibá. Inglic hoijjé de no, Rohingya hotá hoile buijjó no, no. Foror decót aiyóre serak zolodde bái. Serak sinó na? Serak sinó? Deikkó? Bái, ó dustó ar buzurgó. Serak hoó de molla. Ila golot uddúl na? Foror górot ai tui serak zolaila, saiyó ekdin dec haraibá. Foror decót aiyóre nirole bafe gúm zai tákile, no buzó Allah ze sokka kela kela zodi for bolai felodde óile, serak zalodde óile, dec faiba né arai felaibá? Dec arai felaile bái ó dustó ar buzurgó. Ke soze? Ar ke so? Faní háibolla hoiddé no. Iye so. Botol ibát faní asé né? No mate. Meçá bolla félai uñth goille faní táibo né fori zaibo? Foribar somot ze botole mate né? Hoilla mate? Dhok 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 mate né? Mate de ín ki hoó de hoó sai de báfi saiyó né? No báfo no? Ín kitabot alum cibare, kitabot ki hoó de hoi faro né? Botolottú faní foribar somot maze bóle botole añce de. Dhok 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 gorí din eñra de bóle. No buzó bóle, añce de, ki goré de? Onora hoó sai de añí no hoiyum, onottú hoó foribó yián. Botolottú faní foribar somot maze botolottú hañdibar thaim né añcibar thaim? Kiyá? En hoilé tíya. Botolor bútore ódin sompotti accíl ki? Beci umas kene mate ki? Faní gín fori zar goi de thaimot botolottú hañda foitto na añca foitto? Kintu botolottú kine de tolla? 79 maci, 85 maci, 86 maci. No buzó? 86 maci zafran. Kine de tolla? Kine de tolla? Demak nai de tolla, buddí nai de tolla, akol nai de tolla. Botole ki gorér? Añcer. Hálake botolottú faní foijjé gili goi, zibon bór botole sóidat turi hañdileyó faní faibo na. Ki faibo de hoó sai de? Kissú no faibo? Becittú beci eddó kaçiyóre fanor issi félaibo de. Ki félaibo de? Fanor issi faibo de, faní faibo na. Allar buzurg ókkole formadde, ہنسی کے ساتھ یا رونا ہے مثل قلقل مینا، کسی نے کہا کائی بے خبر مارا تو کیا مارا، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے میں، اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ Yián buijjó né no buzó? Arkanor musolman, botolottú faní foribar somot botole añcer de añca, faní foijjé gile zen zibon bór hañdile faní lon no fa. Arkanor musolman, aijja 9 bosór ói giyé goi, hañdibar thaim né naki añcibar thaim? Hañdibar thaim maze añcor de bái, mone raikkó, faní fori gile goi, ar zibon bór hañdileyó faní no faiba. Thík na? Aiccí né, dire di lugo masamba. No buzó bálla. No buzó, aijja engke no buzó onora. 9 bosór bútore Borma de bekkún fora félaibo de. Aiccí né, dire di lugo masamba. Thaim edde zuare maincólla entezar no goríbo. Thík na? Añí farar goi doriya. Añár bafore hañdor loi. Zuar aiyédde añá no. Zuarore añí hoódde, "Zuar, añár de baba bura manúic, noó nai. Ekká gorí tíani bazi re bazi, añí ekká farai goi." No buzó bálla. En hoilé zuare tíaibo né? Ze? Keén goríbo? Aiyó. Dergó baze zuhuror thaim. Dergó baze? Jamator thaim dergó baze. Dergó baze imam sáb no aiyé. Muazzin sábe góri rokódde, "E góri, Allah billah, lati mari báfi laim de tore." Imam sáb no aiyé, aró 2 minit tíai ták. Dergóttu 31 minit no ói tíai ták. Héen hoilé dergó bazi táibo náki 31 minit ói zaiboi? Inore hoódde ri bamalu fiyora be, aiccí né dire di lugo masamba. Thaim edde zuare maincólla ki no goré? No mate ba. Arkanor jihad, Arkanor medi, Arkanor sitti cókkol, paiya cókkol, Arkanor zominor jihade añálla boi no táibo, thík né? Faní botolottú faní fori gile goi hañdile no faiba. کھیلنے کے وقت کھیل زیبا، کام کے وقت کام اچھا۔ Urdu dusri mane foni ki? Tolla, bái o dustó ar buzurgó. Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr Siddiqore fúañti loi hoçé zai? Modina zai. Modina zaiyóre bóñr loi fura dite uggúa cómon ola né? Nobittúno Modina zai bóñr toiyar gorí fura di lal goitté korib korib 2 bosór laiggé. Ho bosór ze? Ho bosór? 2 bosór zettór lal goijjé óiye, Allah hoódde, "وقاتلوهم." Yá buzí faijjó né, no buzó né? No buzó né? Allah formadde, ebela bóñr fura diya cúru goró. Ki fura diya cúru goró? قاتلوا بمعنى جاهدوا. Jihador mani ki? Bóñr fura don. Bóñr fura dile manúic íba cánti fa náki dhaor gunó cánti fa? Arkanor zominot dutinga bóñrore, butinga furare, bóñr fura dile Arkanor zomine cánti faibo de náki dhene mane bekkún cánti faibo? Yá atrafor manúic, atrafor dec asé de gúm zai fare né? No mato. Kúla zamaka gúm zai fare né? Zatisongho gún zai farer né? Cina gún zai farer né? ICNA gún zai farer né? OIC gún zai farer né? Mato na ze? Mato Allah billah. E decór boro boro gúne hoódde hoódde. Gelde Romzanor 20 tarík, kemp 20 maze accíl de, ónora zano falla? Incállah, añí hoiyí diri hotá. Zun accíl un loi, 5 minit hotá hoi diba añíre. Ónora duai, biduaikum, o biduai ustadina, o biduai walidaina, abawaina, añár ma bafor dua loi, añár ustad dua loi, ónora dua loi, añí hoi. Tara hoódde, Ruáingga hodún añárálla fuñzá ói boi táikke. Ki ói boi táikke? Namato ká ze. Ruáingga yián boro fuñzá né, cóñço fuñzá óiye? Yar duniya agagura gúm zai farer né? Kiyólla keskesa de tolla, zettót maze bóñr fura di félaibo, duniyai ocánti sáte gúm zai faribo. Arkanor gúno cántir gúm zai faribo. Thík na? E hotá Allah formadde, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة." Allah formadde, bóñr fura do, bóñr fura dile duniyar maze fitna, al bamana ashiriku, duniyar maze ar dui thinga fura no táibo. Thík na? E hotá Allah, Arkanor zominor fura yá uiththé de náki zol foillé óiye? Zol foillé óile ki diya foré? Bóñr fura dibálla beggún toiyar asó né? Namato ká ze. Babba ekkol Islam, mummi kelam né fisalam? Babba ekkol Islam? Fisalam nahi hai, kya lam hai? Ke soze, ke soze, ke soze, ke soze. Motura zomin deikkó na, añárar Motura zaga hodine, Boli Bazar uttor saide, Namato Tom Bazar uttor saide, no buzó falla de. Motura zominor maze ó, sóra hodin ar din, mai udin aile, iri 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 fani aiye de. Iri iri ki aiye de? Fani aiye de, ín loi zodi ekkena fan maiccar maze, danot fani dito mone ó, moris kuñçat fani dito mone óile, fani ín loi di faribo náki ban uggúa diya foré? Mato na ze. Ban uggúa diya foré. Ban loiyére fani fulaiyére, fullére, no buzó falla ki di? Ban asé, asé, asé. Zettót nuwa nuwa baric aile ami doromoro zoddi, zettót maze uarinna fani, zettót faát duwai, no buzó falla ze, bilile atta matta fani ói, zettót ma sórar maze dhobar fani ar cúdor ban dil diba asé né náki siri felaibo? Mato na ze. Há? Arkanor zominor maze beiman ókkole ban diye 1942 lóti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima fran no goríballa, kolima no folaiballa, kolima Arkanottú mitiballa ki diye? Ki diye? Arkanor sobab ókkole ze ziyada zindi zettót maze dholor fani zafan zettót maze ek awaze one voice óiyere Arkanor zominot za cúru dóriyo, beiman ókkolor ban táibo né siri felaibo? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحلِ رواں ہمارا۔ Allah añára beggúnore one voice óiyere, uarinna fani fore fanguri, ek awaze nizor decót zaiballa, bóñr fura diballa, Allah beggúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله اطلعت إلى الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأت ما بينهما ريحا ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان ارکان، mor bái o dost ar buzurg ar pordanoci ma ar boin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe duwá ayat córifor tukura telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis ólor bútottu uggwá hádis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Hakimul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camil hál óile, foijjí de Kuran ar hádisore samne rakí, biccác gorí mahafel ayojon goróinna ólor torfóttu ze mouzu loi kissú hotá rakíbolla icára diyé, e mouzu loi kissú alosona gorónor fore olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah rakóiya fúnoiya beggúnore Kuran ar hádisor muhábbot dilot rakí, Kuran ar hádis mutabek amol gorí, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abadi nemotor girós boni duniyaittú zaibolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Yar fore sorboprothom añár torfóttu onoráre onurud táibo, ze ze durot asé durot boi zaibo goi, onorá honó Allar bandaye ei yót boiyó, kintu ut, en goró, en ar no hoiyó ze. Onorá zolla zar mata ola no goijjó, meherbani gorí. ငါပြောတာ သဘောကျလား။ သဘောပေါက်လားလို့။ Tor inki. Ze ziyót tariyót boi zagói ar no matiyó. Onorá añáre ehón lon no faiba ze añí ar goni goni 45 minit bade zaiyum goi. Iín añáre beci duk gorí, beci onorár muhábbote añí aiccí de. Añáttu ehón ar zaga gorér. Etolla onora meherbani gorí zeton así eton no lori, no mati, diyanor sáñte fúniballa toiyar asó né báiyain? Onora háli salamor juwab dó gom gorí no do. Onora tó boro ói giyói, bát no hábar laijja biyale. Háir, ju giya giya, no buzó? E óite loti muúntu zeton así eton onora incállah diyanor sáñte fúniballa toiyar asó né bái? Añáráre rewa. Ranor gurar maze uggúa zodi fura uçé, fura zodi muinde, fura íbare moina meçi loi de ada fata lagai dile fura íba milai zagói. Ete cúru. Fura íba ki zagói ze? Yá no mator ká onora. Fura íba ki zagói? Zodi fura fagiyóre bular baha, modur baha dhule fán zodi dhule, Fura zodi fagiyóre modur baha de bular baha dhule fán dhulile, fagi ebbe zol foillé óiye, éilla furare moina fuddí ada fata lagai di sailé fura íba milaibó né? Mato na ze. Ze? Éilla fura íbare keén gora foribó? Éilla fura íbare ehón hoó de kuisek gora foribó. Operecon diya foribó. Íbare añárar agor bafdada ókkole hoitó de bóñr fura diya foribó. Bóñr fura diya loi, operecon gora loi, der kuri ciyalot 30cán les. Operecon gora ze bóñr fura diya yó, ei, ek ne dui. Mato na ze. Aiyo. Bóñr fura dibolla. Zibá bóñr fura dibo, manúic íbattú aib no goijjó, zibár feñzor maze bóñr lotkaiya asé né náki bóñr berat? Mato na ze. Bóñr hoçé? Berat. Berattú loi sulat za fore ki dibolla? Gorom dibolla. Berattú bóñr loi sulat zai fura di lal gorí. Fura di lal gorí zartú fura uiththé, ítare zettót maze bóñr fura dito sar, íte hoódde, "Ó bá, añáttu dhor ladde bá, aram óiya. Añár fura gom ói zaibói, aññí nodiyóm bóñr fura." Eén hoilé bafe fuaye hañder bóli bóñr fura di félaibó né náki nodibó? Ze? Di félaibó. Eén noó ze? Bóñr fura zettót di félaiyé, zattú fura uiththé, íte gaa gaa cánti faiyé dé né náki anní anná Taiwan jañor maze asé dé, remmi reppa, céruwa, luji ókkol, manúic ókkol, bekkún cánti fai náki te gaa gaa cánti faiyé dé? Mato na ze. Kiyá fura íba uçíyoré, zol foillé óiye dé thaimot, modur baha dhule fán dhule diya, fura íba thonthonarár, zonzonarár, íte ekka ekka keskesaiye né bicí keskesaiye? Ítar keskesanir duara atarafot asé dé manúic ókkol gúmzai no fare. Ehón operecon di félanor fore te nirole bafe gúmzat zar, atarafor manúic ókkol bekkúno ki zar? Thík né ze? A báiyo, báiyo, dustó buzurgó, ranor gurat fura uçíle zen, fura uiththé dé manúic íbaye duk fa. Arkanor zominot 1942 óti cúru gorí e foijjonto du thinga fura hodún uiththé né? Mató na ze? Ho thénga fura? Hoçé uiththé de? Mató na bái?